skal da så sig helvete slökkur hérna. Ég skilði þær bara stundum ekki. Maður bara alveg bara, verið að stoppa mann og halda mann sé hvað fullur eða eitthvað. Minna, gildi lægi og fara að setja mig upp á stöð. Ég bara sagði þeim bara, ég skal bara blása fyrir þeim eitthvað ekkert mál. Ég bles bara og það kom bara ekkert úr því og bara þess að djöfusins löggu þegar bara hafa ekkert annað að gera en að angra fólk. Bara þú verður að angra mann bara fyrir ekki neitt. Maður má bara ekki eins og neitt. Við erum bara sjálfur blómstarlegin út af því að Jónas dýr tekinn. Yeah. Approaching